Uredan ječom onaj gol i jebao vojku ko raz nekadašnji. Klaske volke, ali ni slučajno ne da polegne. Onaj polegne. Onaj ošikavi. Da vam je ovo križno, a? Skidaj te gornje. A ovo da potirim, a? Ja. Vidiš, možda da sječeš malo. Ja. Dobro, ajde. Jedan minut pa šteti. Papača kako skida des. Ujha! Više ljuda smo na svadbi negdje. Evo je to. Dobro, Vinko, vata. Da, bo ti ove staklenava na nuku. Jel? Jel li bolje? Ovo radi. To su ove igare tako. To je dobro. Ne znam ti to je samo, treba umati. Ne mogu da približim više. Opa!